Bisnupur district ki saiton wathalam bidangarang kuki militan singlandarak pada labuk ta low suduna lebi sapa mongbi Sophia kobi maunha ama laikhidebagi thodokadu kokomi farmer wingi magai awaba phongdorokli awang pathakta kandem torpaga loirena thodosigi texas lengak na pugadabani hargli lampe pata leiba kokomi gi office ta paumi singa unaba ama da kokomi farmer wingi convener kondom thoibana ngarang thodokadu lengak na section ba watpa ma de security gi ahoba leibidagi thokibani thodok thopam adudagi meter chanirom chatlaga bsf ki camp leina thodok labuk aduda thabak suduna leiba lomi singda kuki militant singna landa dura mahuna ama hatkiba haibasi purup khudingmakna kandem tawpham thoi thodok asina maram oiraga lomi singna makhatana lopagi thabak pangthokpada akitu jungba phaunare lomi singna labukta thabak suringaida kuki militant singna landarakpagi thodok asi ngarang na ahan banate mamangda sigumba thodok kaya thokrabani maram asina lengakna matik saba security arrangement tawduna lomi singna lokpada makhatana ayat apan thoktanana thabak pakalakadabani ngarang thokiba thodok asi makhatana thoktanaba lokapam thokpa thabak sing mapung phana lokhatnanaba minister amasung governor da memorandum amasu pisilagani haiki Lengang na chapchana loko matam sida sugumba terrorist sing landarakani haibagi po situ singnaningai oibugi yamna chawna leiribo matam ne sidai sida section thorang lok da bai si lenga ki yamna chawbo oho asonba amani hai wafamje thamjoge amadi lamdam sida leiriba ikoi miyam sigi yamna mipainingai oibo wafam amadi aikoi bo ngapi senbigani haidana leiriba central security force sida koi thajabagi chunglai leitrebo karinu haibada ngarang thoiba sisu nakraba game am leina thoibani sida natabada tongan ma narang senagi maningda adegi pupala maningda security nakna leina mihan nipun zathabsina maram oirkanda ngasidi koi miyam sina central security sina koi ngak senbagi leigani haibis thajan ngai oidre maram sina yengjamina ba mapi mapa leitrabi tangthik sidadi ngasidi miyam bu ngak sengani longni simisu bu ngak sengani na leiba central security force hanbi kro ekoi madugi chapchaba ekoi ngakcharage haibagi chapchaba ekoi waphomje thamjagi